Informasi terupdate hari ini, wadidaw. Akhirnya Fitri Salhuteru mengungkapkan bahwa dirinya adalah seorang Markus. Waduh, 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 meledak gak tuh? Why? What happened with you, sister? Alasan yang pertama, karena Fitri Salhuteru ingin terekspos agar harga pemarkusannya ke depan lebih meningkat. Yang kedua, agar Fitri Salhuteru dapat menjaring klien-klien sultan selanjutnya. Kukira supportnya tulus, ternyata demi fulus. Jualan kasus dia, dasar Markus. Miss, kamu geger sama nervous gak sih? Greget sama nervous gak sih? Greget dong, masa enggak? Assalamualaikum.